Шумбрат уледе, ялгат! Мелят минь пшкадекшнынек Рийгикогу прявтонтень, Рийгикогу культурань комиссиянтень, лиятнененьгак. Минь энялдокшнынек Фино-Угрия лезэпаргонть тевтненень питнень путомадо. Пшкадемамок теезель седе мейле, зярдо Фино-Угрия дискуссиянь кортамотнень ютавтомсто лемдинзе Олячив раськень лигас совсиця финно-угратнень маргиналокс, теде башка, неонацистэкс. Пшкадемамок кадовсь венькстэме. Ней тувталось Фино-Угрия лезэпаргонть одов эрзятнень каршо каявомасонть. Ютань таргостонть лезэпаргось путсь сайтозонзо сёрмадовкс, кона лемдязь Эрзя-мордвань националисттнэ яволявтозь вешнемас, веенстнэ ютксост ёвтасть вал эсь ялгатнень каршо. Те сёрмадовксось ютавтозь Столица эс кулялопастонть. Сёрмадома коензэ-лувонзо ульнесть ванстазь ютавтомсто. Столица эс кулялопась эрязасто сравтни Путинэнь политиканть, шны сонзэ Украинань каршо агрессиянзо кисэ. А истовты ваднеме рудазсо Европасо, Эстониясояк эрицятнень. Тень пингстэ сёрмады истямо валсо, кона тесэ монень ёвтамс а ён. Кулялопась кирвазтни ловныцятнесэ кежть Европасо эрицятнень каршо. Вана тенк сёрмадовкс Евросоюзонь русофобонь политикадо. Евгений Михаиловтнеде сёрмадовксонть Столица эсь кулялопась сёрмады, а Фено-Угрия сравтни седе тов чумондомандо кулянть. Келя, Эрзя Мастор кулялопань таколень редакторонзо, сёрмадеенть публицистэнть Нуянь Видязонь, Ёгань Минька марто, чумовтыть экстремизмасо, сынест, келя, сави пандомс тень кисэ. Алкукс кортазь, сынст чумовтыть эсь келень, эсь раськень идемасонть. Вейкентень эйстэст 91 ие, омбоцентень 76. Те секе тевесь, кона ульнесь ушодозь мелят, зярдо кемсисемге эрзят ульнесть таргазь удома таркастост, ускозь Саран ошонь ФСБ-с, нарьгамга сынст тосо чинь-чоп кевкстематнесэ. Тургавтомга эрзятнень столица эзь сёрмады, а фино-угрия сравтни, келя, веенстнэ эрзятнеде чумовтомга четверговтнень тейсть доност каршозост. Ансяк столица эзь, кода фино-угрияяк, манчить кенгелить, истямо тев арасель. А мезе ульнесь ёвтнемс? Эрзя айгемась важоди панжовсто, публична, кода мерить рузтнэ. Эсь сёрмадовксонть Фино-Угрия лезды ФСБ-нтень эрзянь тевсэ важодицятнень пансемасонть. Сравтни манчема коламотнень Эстэнь масторга, Европава. Кемекстави арсемась, Фино-Угрия, так-ули сехте виев фино-угрань пертьпельксэнть организациясь, велявтсь ФСБ-нь курынекс, бульваронь кулялопань агентэкс. Фино-Угрия кадызе миссиязо лездамс инеське раськень культуратнень ванстомасо-кастомасо. Лезэпаргось а неи, кода неть культуратнень изнить маштыть Россиясонть. Мелят, дискуссиянь панельсэнть прявтнэсэ ёвтазь валтнэ, кода течинь статьясонть тезистнэяк, вейкеде вейкеть Россиянь пропаганданть тезисэнзэ марто. Минь эзинек карма пшкадеме чиновниктненень. Пельтяно, паряк сынест а ён кортамс минек кондямо вишка ломань марто. Минь пшкадтяно эстень раськентень. Мезе моли, ялгат? Мейсь масторсонть, конадонть минек ансяк валдо ледстнеманок, конань марто сюлмазь минек сыця шкадо ине мелемек, максови теемс тевть, конататнеде минь течи кортатано. Каня а тынк, ламот эрзятнеде лемдить инеське раськекс. Каня а минек Пиргуж инязоромок тынк эстень ине казетешксэнь кавалерэзэ. Каня те а тынк эрямось невтевкс туртозонок эрзятнень туртов, кода эряви эрямс, кода вечкемс эсь масторонть, кода идемс сонзэ эрямга олячисэ эриця эрькев масторсо. Каня Таллин куншкасо аштиця крёст марто кевень човолось те а се ине тешксэсь, конань лемезэ эрькень крёст, кона тешксты эстень весе раськенть олячинь кисэ аштеманзо. Вана истят кевкстемат сакшныть пряс фино-угриянь сайтсэ сёрмадовксонь ловномсто. Минь кемдяно. Тынь марясамизь, тынь чарькодьсамизь. Атянь эзементь кармавтоманзо топавтозь, меленк ванозь, Болян Сыресь.